bomb challenge. Kami. Fried chicken. Parang may asin. Ay, asin nga to. Oo, parang may asin. Hello. Gawa ng ano? Light? Hindi yun light. Wala dun light. Light yun eh. Doon nga. Pero mas malayo yun. Ayun yun. Hindi talaga. Ayun no. Ah? O diba? Iba. O nawawala. Iba yan. Filter ata yan. Wala nga tayong filter. Ang gusto natin. Gani. Mukbang. Malapit na. Lapit na, kumain ka na. Okay. Paunan. Alitik mo kumain. No. Aray. No. Malapit na yun, no? Ano? Nails, blade. Nails, blade. Nails, hairs, blade. Mascara. Fake chat, phone, net, phone, negro. Ikaw ang ingay. You need to be my face, make it cute and sad, make mirror. Ay, laway ko. Aray. Kuchi. Natulog kami dito.